Ahimbisibwe Innocent okuruga omu inshuwarensi eya Agro Coscham Uganda Limited na SCR Africa ashoboreire abahingi ngu ahabw'empinduka y'obwire nibaija kureeba ngu bayegyesa buri omwe ebikwataine na inshuwarensi na munonga ahari ogwo omuhingi ow'ahansi. Frequent and high velocity risks. We all need to understand right now, because of climate change, a lot has changed. Our seasons are no longer what they used to be. Yeah? When you expect rains, they come halfway, or they even don't come at all. When it gets to rain, maybe it's too much rainfall. The equipment they will receive, it will be given by us, and it will also be catered for by the project during the year or the course of the project. The champion farmer is going to be responsible for training another farmer. Abahingi ababaire bari omu mushomo ogwo boorekire ebiteekateeko byabo ahari abo ab'ekitongore kya inshuwarensi okugira ngu bagire ebi bayetegyereza. Naatutaire nk'aha motoka, motoka kuhika omu muhanda yagira ekizibu, kandi motoka egyo tinkumanya oba mukama waayo yaaba omu insure, ahabw'okuba nibabaasa na kumubuuza bakubiihe ngu eri omu insurance. So yatungiramu ekizibu omu muhanda, ebitookye ndakabihikiza, so ebitookye byangye byafa. Hati niija haine oku muranyamba omuri ekyo. Hati nikireebeka ngu ebintu byona biri omu records. Mbaire nyine eka yangye y'orutookye, ninsupplyinga hati return emwe y'ebitookye. Haza naagamba mpingire omu rubaju kwonka tinkaharvestingiramu, kwonka omushana gugwija ninga shi omuyaga gugwija gwahateera hoona kandi mbaire ntiine records zaaho. Mbwenu haabaho ekizibu nk'ekyo namwe nimuncompensatinga? RDC wa Bushenyi Atuhaire Robert agize ngu bo nk'abeebembezi ba district nibaza kwongyera kushomesa abahingi boona okugira ngu buri muhingi agire eki yaaganyirwamu, ahabw'okuba omu by'obuhingi obugaiga niho buri. Okushomesebwa nikiza n'okuza omu marediyo na nimwe aba media mukore omurimo muhango okushomesa abantu baitu, ahabw'okuba obuhingi hati niho obugaiga buri, kandi twatwaza gye tuza kubaasa kuta economy y'eihanga aha rurengo orundi. Kandi ekindi, mwijuke ngu factory ey'ebitookye omu nsi yoona itwe tugiine omu Uganda, so naitwe nitwenda abahingi baitu ab'ebitookye mube serious. Obwire bwahika abandi bakwendaho quota y'ebitookye, kandi otakayekwasa oti ebyangye bikakora ki, bikafeera omu musiri. Professor Florence Muranga, ori Director General PBID, nawe omu bigambo bye atugambiire ekirooto kyabo nk'aba factory eki baine kukora ngu ahabw'okuba baine eby'okwetaagisa byona. We're telling government we need to do biogas because biogas is going to enable us to foster that organic process. We keep this organic and get registered organic, eventually we can get double this on the international market. Muhunda Puliteria, ori RDC Sheema, agambire abahingi n'abariisa ngu okuza omu inshuwarensi nigwo muhanda, ahabw'okuba kuhakubaho ekizibu kyona abahingi birukangira omu gavumenti barikushaba obuyambi ngu kandi tekurahuka kurugayo kubayamba. I think this is the way to go because when you insure something, you mitigate on the losses. Because you know that these days, because of climate change, we are getting so many calamities. And when those calamities befall us, we are always calling upon government to come to us. In supporting organic fertilizer, we have all the inputs to maintain an organic system. That's not for me to say today. When your change agents come, they will tell you how we are doing this. Innocent Ahimbisibwe ahamisiriza abahingi n'abariisa ngu inshuwarensi neyamba abahingi okuruga obu watandika kuhinga ninga okuriisa mpaka ohikire aha kusharuura. Time you start your enterprise up to when you harvest. So whatever happens thereafter, we are not, or we can even cover you, let me say, you say, cover me even when my truck of matoke leaves my garden to to Kampala, to the market. That we can cover because you can be on transit. RDC wa Bushenyi Atuhaire Robert asiimire kampani egyo eya insurance ahabw'okubegyesa ngu kandi bo nk'abahingi n'abariisa tibaragume nikyo kimwe. This insurance package that you've taught us today, I can assure you is going to transform how we do our agriculture, how we grow the bananas from our gardens in Bumbire and Shuku and elsewhere. In short, our agricultural practice is not going to be the same again after this training. Plenty of great joy that we've been able to raise to the next level of this. Gashakwa Olivia Nasasira ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Bushenyi. Ebare Olivia Nasasira ab'amakuru ago.